Hi, my name is Shanna Challenger, and I'm here in Antigua and Barbuda working with the Environmental Awareness Group, a long-standing partner of BirdsCaribbean. To me, this year's theme for the Caribbean Endemic Bird Festival, Sing, Fly, Soar Like a Bird, means that we should take inspiration from our feathered friends, raising our voices, maneuvering through obstacles, and reaching new heights just like birds do. Bonjour tout le monde, moi c'est Mandela, moi sorti à Haïti. Voler, chanter, monter autant que les oiseaux veulent dire, toujours content, travailler ensemble, vivre ensemble. Rester positif, parce que les oiseaux symbolisent la vie avec l'espoir. C'est pour ça, moi travaille dans ArcBio comme volontaire pour protéger et puis conserver l'habitat des oiseaux. Comme ça, ma les oiseaux qui volent chaque jour.